Ассаламу Ӏалайкум. Лараме YouTube хьовсархой. Тахана хӀокху метте, хӀокху сайн дай баьхна юьрта Элстинчу хьалавеана ву со. ТӀаккха цхьа жиммал мокха а карийна, тхаьш кегий долуш, тхан бераллехь, тхан бералла чекхъяьлла йолу метте, тхо идда долу метте, хи тӀе тхо лийча ихина долу метте гӀой со аьлла, иштта и меттиг керла а йоккхуша, иштта хӀокху Басисте веана ву со. Иштта и дов лаха чохь охьадогӀуш хи ду, аьхка ду, Элстинчой аьхка ду. Ткъа тхо кегий долчу хенахь хӀокхе хьа а догӀий, иштта хӀокху меттехула эца хи чу чудиссара тхо. Хи чу чудиссара тхо, тхо кегий долчу хенахь. ХӀинца шуна и тхо чудуьссуш, тхо лелла долу хӀара декъатача гайта а гойтуш, иштта меллаша эца хи чу чувосса дагахь ву-кх со, Дала мукъалахь. Гинчунна безам хир бу хӀара меттиг. ТӀаккха дуккха а дӀасабахана бу, аренца бу, генна мехкашкахь бу. Царна а гича а хаза керла а йийр ю хӀара меттиг. Оха кегий долчу хенахь Висади Басе алара кхунах. Иштта хӀокху дӀа чудиссара тхо. Бераш вовшах а кхетий. Иштта хӀокху аьхкенан заманахь аьхка лийча гӀо олий эца хи тӀе. Иштта хӀокху меттехула дӀа чудиссара тхо. ХӀинца хӀокху метте со ваза дукха зама ю, хаза нехан санна. ХӀинца со охьавогӀуш волу хӀокху некъан тачана тӀехула, хӀокху меттехула чувоссаза дукха зама ю, вуьшта кхечанхьа Ӏаш хӀума веана со. Кхузах вала лууш вара-кх со. Тхаьш бераллехь лелла йолу меттиг. Цунна бӀаьрг тухуш. Иштта хӀокху некъан тачана тӀехула кхузахула дӀа чудуьссуш хьаладовлуш. Тхо идда долу меттигаш ю-кх уьш. Дера. Шира елла. Тхо кегий долчу хенахь алсам бераш лелара, хӀинца хӀокху новкъа. ХӀинца лела моьттуш вац. Так. Иштта а догӀий. Цхьа гӀамар берда болуш цхьа меттиг яра хӀокхахь хила езаш. ХӀара бу и гӀамар берд. Кегий долуш. Мел боккха хетарий хӀара. ЧӀогӀа цхьа. ХӀара гӀамар берд, хӀара хӀума йоккха хетар. Иштта. ХӀара меттиг кху. Иштта кхуза. Кхин чу а десса, меттехь цхьа айма яра. Иштта иза айман чохь лийча а лийчий тхо. Дилла а лелий. Юха дӀа хьаладовлар тхо. Иштта хӀуманаш ду кхуза. Дога. Туристаш болчу тера ду. Чахчареш йолчу цига. Лакхахьа хьалабахана. Охьа бохуш болчу тера ду кхуш. ХӀара кӀентий. Хаза шайна буьйла а белла. Хаза самукъа а даьккхина, хаза бохуш ду кхуш.